To, kardom. Pini West Karbi Anglong Digital News Forum pen tongsekot laso amei kani nangkok athe abang ke la-anlo. Inut Ranveer Hanse, alangli Karbi content along penang an chethanglo, keklem kedam la katu kali chepeklanglo, lapen a-followers atum sitame penang an dolo. Alangli keklem keme kechok katu kali creativity lahai kachepeklang, lapen ajok a-followers atum ta penang an dolo. Lapen alangli thek-olo, me-olo, chok-olo. Laso apot isi penang an atum abang ke ning asap pen kelang dolo tahai. Sitame pini arni ladak press meet nelitum kani nangkok, la West Karbi Anglong Digital News Forum pen, mate WKDNF pen ladak Hamren rongsopi along laso amei kani nangkok abang ke alangli lampar kaningje pen ajoksi ingni pon nangkoklo. Ahoklo, alangli chepulo, neke thekpik, high qualified thekpiklo. Mass communication ta kacharli abanglo, reporter keklem abang ta alangli keklem-etlo. Pusitame pini arni abang ke alangli ko-an one akethek akere akachini Karbi angbong pen ke alangli thekpiklo. Pusitame pini arni abang ke 0 degree si alangli abang juilo. Kopi apot ma pulo tangte ahok media angbong sitame anuttin thekpet pu nelitum pu-un-e. Lapen neli amat ta kethek-o pa pen le neli media akam keklem kali. Sitame pini arni neli kachoroji ninghang abang ke ladak nelitum editor atum lapen sotasi ladak house pen inut pen inut bidi sore kachipi pen ajok, lapen ahut pen ahut nelitum isi seminar kachipi pen ajoksi kethekthe kerere kachine atum ason an sitame nelitum chethan chimumsi senior reporter atum pen nelitum aphan kethan lapen kimum pen ajoksi pini arni laso level an nelitum dolonglo. Lapen sotasi kethekthe atum dopiklang, kethurmi ove atum dopiklang. Alanglitum aphan kethan kimum pon nangji ke akenangsot lang. Lasi inut alangli Ranveer Hanse Karbi content along pen ajo adap anerlo arni kangsam continue alangli ason ason prekjek prekjek ahormu kevan pen kapeklang abang ke mesen sitame particular abangphu, media abangphu aphan alangli akechokche jongsi chetonglok dokok lapen alangli aphuthak chini pame pulo tangte alangliphan alangli perevet, thanvet, pekengvet, mate jongvet, arbokvet pulote nelitum ladak press meet kaningje akam ave. Sitame pini arni abang ke Karbi Anglong aphan sungvet, Karbi Anglong, West Karbi Anglong ap angplang pen amatsi alangli sungvet lapen dem pu mate kethu, reporter atum kethu pu ta jonglo. Lapen latum aphan respect ne pipe, pingtungte pu. Lasi lapu-an amonit pulo tangte ladak Karbi Anglong amonit atum alangdetsi kethek ret, alangdetsi kachini ret pulo tangte pini arni konane alang seminar kepi dolo ma? Pini arni nelitum aphan nangcheklang pen nelitum aphan kopine mesen angthek nangkepi dolo ma? West Karbi Anglong nangdongput pen nelitum aphan nangchini ma? Non kethurmi ove atum aphan nangchini ma? Ongdung arat atum abang ke nelitum aphan akero si nelitum aphan nangpilo. Rong atok ano, havar arat lang kejun longle, havar arat keso kesung kepho nelitum aphan nangchopha si nelitum news pipilo lapen ake Doctor Tuliram Ronghang sitame alangtum alangli ning kangsam pen alangtum aphan raplo. Pini arni alangli Ranveer Hanse Karbi content along pen lason akerap, kahumri dam akerap lason pitheklo ma? Pini arni alangli pen ajok adui ahoi along suluk sodak inut pen inut apran kedam areng ahu keso amek erbak buk, nopak pen kethu, kehang along nopak pen kechok lahai aphoto lapen aspot along alangli ledunlo ma? Lahano neli karju kangtung abang ke. Angkangpi a media aphan, reporter atum aphan alangli man pi un-e pu alangli komatlo te? Alangli ko-ansi kethek oretlo? Mass communication kacharli lalo pulo tangte, angsong sining angsong akarlukrak tong kachitin kong ma. Nangli son thona kethek pulo tangte, Hamren along ta mass communication kacharli abangphu do. Neli amen pupelo, alangli Drongo Express along ta klemlo, lapen kaprek kaprek along ta klemlo, lapen rat atum si alangliphan rojo. Alangli le kachipinda kali. Rat atum atok anu, rat atum si alangliphan rojolo. Department atum sitame alangli ketok a-news ke phere do. Lapen alangli pen, alangli mass communication ke-un pen ajoksi nelitum aphan ta ahut pen ahut bidi sore nangpidun, aman nangpi pensi nelitum aphan kechokche sitame nangpekeng pon. Tangte Ranbir Hanse nangli West Karbi Anglong lapen sotasi Karbi Anglong angkangpi a-media atum aphan nangli pen contribution kopilo? Neli nangkarjuji kangtung abang lahano. Ahok nelitum angbong kechokche doji mene, kethekthe doji mene. Nangli sonthot anuttin amat ke mass communication nang-undunpet pe mene. Sita quality, intelligence ke anuttin along ta dorep. Pini arni anuttin media la electronic punon, print media along punon kachirapdun an ke something a-contribution pidolo lapen chok pusi reporter pu hokponlo, I card sitame piponlo. La nelitum I card nelitum kachevek ke, nelitum a-responsible ke nelitum chechinilo. Nelitum ko-an kethek ma, lale nelitum kachipu kali. Sitame nelitum bor-ilo lapen klemlo. Mate nangli Karbi Anglong angkangpi a-reporter avedet nangpo. Hala Guwahati pen, alang along kaprek kaprek pen a-media atum tong dak nangpuihup la tong nangli ka-i ma? Karbi Anglong dak West Karbi Anglong District ahempi along Republic Day, Independence Day, lahai government pen kipi a-program tin sitame kedamtang ke camera rokrak ke thoi pensi vangpak titi. Thoi pen vangpakpo, alangtum a-news klang ma, klangkle ma ke, mane arleng kethe atum si chini. Department asor atum si chini. DC office along atum si chini. Lasi alangtum pen nangpulo. Hala akaprek kaprek a-reporter atum vang sitame kaporhi longji, kethek longji ke ladak a-reporter atum katuli dun apot, ladak a-reporter atum, Karbi a-reporter atum ketok kaporhi, mane latum pen kapeklang apotsi nelitum ke ketheklong pusi alangtum pulo. Tangte Ranbir Hanse, nangli thek-olo mene, nangli chini-olo mene, lason a-contribution abang nangli dolo ma? Lapen nangli la kopi pusi la-an ka-target lo reporter atum aphan? Nangli nelitum aphan kethu pusi reporter kethu, aman pingtungte, thekthe rere, qualification ave aphan nangkipu. Tangte nangli ko-an asi kethek varetlo? Lapen ko-ansi nangli kachini retlo? Lasi neli nangliphan nangkarju kangtung. Lasi lason abang ke nelitum sangse pin pen nangli aputhak nang-condemn ret pen ke nelitum thangnat ta leve, nangliphan nangkapivir chot. Nangli tovar nangkha-et ke nelitum thangnat ta ave, ave. Lason athak nangli nelitum aphan nangbok ret pen aparte, nangli inut kethek abangphu pulo tangte, nelitum aphan bidi sore nangpinon. Nelitum aphan nangthan ponnon, nangmung ponnon. Nelitum aphan, nelitum along akethekthe kerere, ladak teenager mate ningkan 20 pen athak kacharli atum ke nangdi pen ajok jongsi charliji aphan nangli phapon, japon pulo tangte asosi kethek tam nangdoji. Sitame nangli ka-condemn si kapaphrang pulo tangte, nangli inut ateke lo mene, teke sita, kethitang ateke ason lo nangli. Kethekthe kachini ateke abang lo. Aso ave, lapen ari, angmi ka, mane, chimi ave ateke asonsi nangli manlo. Nangliphan monit atum nangrire. Nangliphan monit nangkachini atum ta ave. Sitame neli nangpuji abang ke, nelitum thekthe pu nelitum aphan nangkipu. Neliphan nangjongvet ave tema. Hamren angkang a-media aphan nangli kejong kali tema. Sitame angkangpi aphansi nangli kejong apot, nelitum aphan nangli jonghe nang-condemn sitame, rat ke nelitum aphan pini arni ta aman nangpi, pini arni sorkar along ta aman nangpi, Karbi poho aman kethenei nelitum aphan nang-arvak, kopi apotlo pulo tangte nelitum aphan ta latum ta kam keklem rat along kachipiduk abangphu lo pu ahisap pensi nelitum aphan gamusa sitame nang-arvak ponlo. Kangni adim sitame nelitum aphan nangthik piponlo. Nangli kamatha ateng pulo tangte nelitum hem si doklip nangpo. Rikong Barak kachi-i ateng alon ansi nang nelitum aphan nangkamatha. La-an ke kali, nangli chematha noi. Nangli akethek varet along abangke nelitum ta something akethek do. Nangli akachini ko-an ma, halaso akachini along ke nelitum along ta do. Nangliphan nangkipuji abangke. Lasi nangliphan nang condemn re pen ke nelitum ale ave. Nelitum aphan nang condemn re pen nangli ale ave. Lapen nangli monetization laso Facebook along alak alak income ji aphan, kakamaiji aphan pen, anut anut aphan target pen, asong aphan, hamphang asong pen kechenglok, non nelitum media team aphan lason target pen nangli kipu pu abangke nangli chokche lapen diya chohangvek nangji pusi nangliphan nelitum West Karbi Anglong Digital News Forum pen nangliphan pulo. Lasi penap arni abangke nangli diya chohangnon, nelitum ta nangdiyaji, lapen nangli nelitum aphan kangthur ponji, nelitum aphan tovar keme keja ponji aphan ke nelitum welcome lo. Sitame lason a-ot adur jongsi nangli chepibom pulo tangte, lake nangliphan monit pu ta nang hisap sedet pu nelitum ingin. Lapen ladak West Karbi Anglong ta nangli kethek ko-an one, nangli pen arta ke-ong atum ta dopiklo, nangli pen akethek atum ta ongpiklo, doctor, engineer keman tangdunlo, army keman tangdun dolo, mass communication kacharli kethek tang, ke-un tang, kepass tang, ko-an one high qualified, ke-un tang atum dolo. Lasi lahai ke rat atum akiro abangsi nangli nangji. Rat atum lake mesen, lake thekser, lake gyan do, lake lam lun ke angho pen kebar ta jumesen, ingti kedok ason, thumai, piju alang ason, dokjin, laso monit lam kaningje ke monit atum nangpiri nangji, nangli methang kachipindak ra la lake, kilu thektik abang lo pusi nangliphan nangjong nangkokpo. Lasi nangliphan choningri abangke, nangli nohok le charli damnon, nangli ko-an ma kethek, thek pame-etnon, re pame-etnon, nangli kethek, nangli akhere pen ajok society kapemeji aphan le nangli bor-inon. Lasi non ladak pudam lonang kedamtang achiklo, ladak Oriwel Timung aphan, ladak ghotona thekdung ron thurdun pen alangphan kapithi ahut abangke nelitum nangledun, pu alangli ledun, nelitum ajo phirlo kangsam, ko-an one arve ar-e nelitum charsi lun pensi nelitum news endunlo, nangliphan nelitum nangtheklongle. Nangli Facebook along, nangli Karbi content pu along ta lahai nelitum nangtheklongle. Lasi nangli kethek kachekrong ke konatne ba reporter atum keklem kachepiduk, video kehum kachepiduk, a-news kehirim kachepiduk pu nangli Karbi content along kachepeklang chotsi nangli kethek-o pu kachekrong ke lake rat atumsi nangchinilo nangliphan ke. Lasi nang mo kevangji arni, komatdong mane jongsi kethek the do, akerere do, akachini kave chot pulo tangte, particular amonit aphan humra, nangli than pere non, kethan kapere lake kenangsot, nangli hala Karbi content along kalili kalanglang aphan bang aphan amen sunglor pen lahai kasorsa pon pu abangke chokche lapen meme pusi nangliphan pini arni pen nangthandaklo. Kardom. Non la pining 2025 along abangke National Press Day, lake Press Council of India pen kapangdak arni lo. Laso Press Council of India pen kapangdak National Press Day lake ningkanvang ta nelitum palon verlo. Lapen non kevangji Debar mate Bhomkuru arni sitame ladak West Karbi Anglong Digital News Forum pen kechenglok kaprek kaprek press club atum sitame chingrum pen ladak aman chipi pen ning arong pensi laso National Press Day palon ponji. Lasi laso katalon along abangke nelitum reporters keklem angbong, komatsi keklem kachepiduk muchot, kethek muchot, kere muchot ke nelitum mementos piji, archoji lapen anong-e kaprek kaprek nelitum piji. Lasi thekthe pin pu jongsi nangli kehok pulo tangte nelitum chingpan ta chingrum thekthedetji. Lam keme ta chethan thekthedetji. Nangli lapu-an nang condemn pulo tangte nelitum chingrum ta thekthedetji. Aman ta chipi thekthedetji. Lapen archo ta thekthedetji. Sitame nangli kamatha ateng kali, nelitum penapdik mate Bhomkuru November niphai 16 arni nelitum chingrumsi National Press Day palon ponji. Lapen halaso kapalon along sitame Karbi Recho pen kechenglok, DC atum pen kechenglok SP, lapen administration along kacherapdun, DC, la magistrate atum, advocate atum an seta nangchetongji. Tangte la-an nangkachetongdun thek lapen nelitum aphan nangkarchoji along nangli jongsi thekpik repik pulo tangte nelitum ke nangchethan athai si avedetlo. Lasi nangli matha aling mathanon, klem aling klemnon sitame media mate reporter keklem atum ke nangli kamatha a level chot kali pule nangli chemathanon, nelitum aphan activities nanglangdunbomnon, lapen nelitum keklem kedam ko-an keme kechok ma ke na mo, nanglitum pensi la kadokave rat atum si nangchinidunpo. Nangli inutvet kaningje vokvok tale nelitum keviri ta kali. Sitame nelitum akam keme keklem pen ajoksi rat atum sitame dak nang support dundunlo. Lapen non sitame nang support lo. Lapen kevangjilang sitame nelitum akeme anatthusi klemponbomlo. Lasi la kadokave kachesorsar kachemorsar sedetji aphan Karbi akhei atum sita kai ason ali do non ke media keklem atum dolo pu encouragement ning kapethe laso abang nangli ahin nangli along ta laso ot adur kedoji. Lapen nelitum aphan det la man kipi nangji kali, akaprek kaprek atum aphan ta man kipi charli nangji pu abangsi nangliphan nangpuji ning-anglo. Kardom.